Nanglitum ladak nangli pei abang ke dapthom akechok lapulo ke dei. Kalang. Si labangso aputhak mat mat abangphu si nangchetongdunlo. Pini dak abang ke pini an pachorap, pini asan kechoklo. Seta monit chetong nangji apor chetongtedetlo. Adhek pini bang Good Friday ta do. Lapen adhek atum ke ilitum Diphu along pini Honghari abarim amei dokok. Lasi adhek atum dak damlo seta puthot dak ilitum along party klemrappet atum lapu sitame alangli Panbari PS along pen klemrappet akorte lo lapu la Tokbi Sangho, lapu Teron Sangho, lapu puthot lapu la nelitum Duarbagori APHLC along president iklo, la Ingti Sangho, Mondor Sing Ingti kehai. Lapu aphi kedo lake neli pulo. Lasi la-an helo. Dolang, anuttin aphan kejong-et un-edetpo sitame puthot party atum nangchetongdun thupo ta pini thot seta kero pithulo neli ahin pen. Cheng hoi pen ta neli president atum aphan sitame ba ilitum Central Committee inut banghini asar atum aphan neli chethan. Neli kesung pen ajoine abang ke neli an akesung pen neli ruling party atum aphan neli methang apuri ardo seta neli patin ponpe, hang ponpe. Neli chematha je bang keso kithi ajoine pen ta komatne party kedun do, komatne keso nanglangledetpo ajoine pen ta party kechiri do, neli laphan abang neli ning mathathe. Lasi neli party keklem ke neli komatne along ali longdunji mene pu aphan kali, lake khei kachesong alongsi dodun apotsi neli tangka poisa nangpidundetpo sitame neli party abang ke neli kaprek kedunji pu abang neli ning hanghe. Lapen komatne komatne atum keso nanglangledet ahin pen hai hi chevardon chok, hi chevardon chokpo abang ke neli ke arni ke-ongdung pen ta neli ke party atum aphan chethan, neli non kedamtang apor ke-ong ahut neli party along aphrang ke chepadukdunlo sitame non apor neli methang kesung, neli methang ta keso, chiklo jon thom phli akeso dokok pusi neli party atum aphan chethan choningrilo. Lasi neliphan diya ingnon, neli nangchetongdun thekthe, party along nangdun thekthe pusitame neliphan diya ponpo pusi ningthelo. Lasi non kevangjilang abang ke pini pen abang ke neli sitame un-an abang ke mephun me-et jongsi dokok bang arnam kanghon pen party chinghon chedinso pen pu keso anta chelangpon thekbom ba chepamepon thekbom deni ansi party kepangtangdunji aphan deni klemthupo. Neli men abang ke lake Jirsong Rongphar, neli Publicity Secretary, Duarbagori Constituency. Pini nangliphan sitame akero pilo, nangli channel hoi pen nangliphan isi nangchohanglo ba nangli nangchetongdun thek apot nangliphan choro parlo. Lasi kachoroji isi alamthe do, neli choro ingtung. Lasi kedamtang tarik 13 arni neli pei labangso pirthe pen chevoijuilo. Laso aputhak pusi neli asapso ilitum ba nelitum la party atum aphan neli ahin pen kachoro kangtung do. Lasi aphrangsi ke kachoro kangtung alamthe ke lapu helo je kedamtang chiklo jon jonni aphrang pen neli pei keso det ajok. Lasi keso kachelang pen chenglok pini Diphu kachepon an pusitame party ilitum party haihepin nangpo pusitame party kachinghon neli thang ave, neliphan monit bihek pu nangmathathe pen sitame ilitum Central Committee abitung atum sitame neliphan lamthe isi pen chenglok lapen bidi sore lapen hospital along an sita nangcherap nangchetodun apot neli aphrangsi nelitum APHLC Central Committee atum aphanta neli ahin pen kachoro pajir ingtung ba pajir iklo. Lasi isi abang ke ningduk abang ke lapulo, neli pei labangso pirthe pen avedetlo sitame labang ke kopulang arnam bang chepondetlo. Lasi nelitum ta kopai langno, sita kachoro thu kangtung abang ke kachelang thekthedetji apot sitame nelitum Diphu an kali hospital pu an abang ke paklang thekthedetji apot sitame Diphu an pusitame neli pei sita keso untik ahut ta neliphan asapso bak ke nanglang damtha do un-e ong pu nangkachoningrilo he. Amatsi neli ta kopulang avedet seta jirpo jirpi do ba cherap cheto rong isi pen chenglok lapen party lapen jirpo jirpi atum pen chenglok cherap chetodun pensi neli Diphu an cheponlo. Diphu le kepon cheng arni, 9 arni alomlo neli kachepon, hadak ICU direct admit damlo. Hadak pensi ICU along lasi thilotlo, nithom an kechok pensi thilotlo. Labang isi ningduklo seta ako isi ning arong thu alam abang ke lapulo. La-an kachepon un-edetji ajoine sitame la-an Diphu an seta neli chepon long ba neli pei aphan sitame hadak an abangke pon pensi hadaksi amek chilo. Lasi hem kachevan porjonto kesung an sitame pu ilitum Duarbagori constituency a president hoi atum pen kacherap kacheto pen chenglok, neli ambulance bhara kedorde, lapen ICU along kebi ahut sitame hadak ador sodak, lasi Ayushman sitame active tedetlo, la sitame party hoi pen akerap pen ajok neliphan tangka poisa kedorde hadak an neli an kevangji kesung lapen doctor aphan kachepi nangji kesung sitame neliphan party atum pen sitame nangpadordun pluplo lapen rat rong cherung cherek pen sitame nangrapdunlo. Lasi neli kachoro thu kangtung thunei abangke lalo, main abangke party atum aphansi choro kangtung. Mane party atum nangchelangdunpiklo, neliphan monit sopu pepin sitame angton nangchepadukdunlo. Angtong sar atum pusitame hadak neliphan dead body ke-en dam pen chenglok, hadak nangkethapdun anta nangcherap chetudunlo lapen women secretary atum, ta Kaku Rongpipi alanglitum sita nangchetongdun, ilitum Duarbagori constituency president hoi atum pen kachethan chingki chethan amuk Duarbagori pen ilitum amonit lo pu pen kethan pen Central Committee abitung atum sita inut inut pen ning nangpathedun lapen bidi sore lapen jakong horang cherap chetu nangpidun apotsi neli choro kangtung. Lasi pini an abangke neli pei aphan abang asan kepachoklo, lasi rat atum pen neli an esan chorapru.